Ke rat aphan ame kepaphrang pen Karbi atum Karbi komatlo pu chechini tha. Karbi atum Karbi pu chechinilo pulo. Karbi kachesong pangtang. Long live, long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. No rest. Save Karbi Anglong! Save Karbi Anglong! Save Karbi Anglong! Save Karbi Anglong! Long live! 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 No eviction! No peace! No eviction! No peace! Save Karbi Anglong! Save Karbi Anglong! Save Karbi Anglong! Save Karbi Anglong! Long live! Long live! No eviction! No PGR eviction! No PGR eviction! Karbi Anglong pai nanglo! Karbi Anglong pai nanglo! Save Karbi Anglong! Save Karbi Anglong! Mister Unity! Mister Unity! Save Karbi Anglong! Pura Karbi! Pura Karbi! Mister Unity! Ke rat aphan ame kepaphrang pen Karbi atum Karbi komatlo pu chechini tha. Karbi atum Karbi pu chechinilo pulote ne longle pu ta chechinipo. Non ke itum kali, nang komatlo pulote neke party monit, nang komatlo pulote neke amuka asong monit, nang komatlo pulote neke amuka adhorom pusi chipurong ti itum ke. Kali mati? Kali ma kalang? Halason thotsi non abangke, nangli jonghe party, jonghe asong, jonghe adhorom le nangtum chipu pusitame kechengsi ke, nang Karbi pu halasi aphrang lang. Nang song amen man kelong kali, nang dhorom amen man kelong kali, lapen nang party amen pen nangtum man kelong kali, nangtum man kelong pulo tangte, nang Karbi pu ajoine si man kelong mati. Kali mati? Lapen non laso kachesong ke lake khei kali dei. Khei kalanglo, khei pu meaning ya jate buji kata hai. Khei pu pi aphan lo pu ke pu. Laso kachesong ke lake nangtum present lapen nangtum future. Non nangtum dak kachari an aro itum. Longle phelang abang nangchiatlo. Politically, angton rights abang nangchiatlo. Socially, economically, angton rights abang nangchiatlo. 200 plus a post keklang pen sakuri abang kalau Karbi atum kelong inutvet kelong. Komat ladak kedo ke. Apotsi, non ladak ke Karbi si chethan thek dei. Lasi dak ke nangtum an itum ke Nilip pen, itum ke Rongkhang pen, itum ke Bithung pen, itum ke Chinthong pensi, non pu nang Kuchiti arong pen vanglo. Komat ke Langmeti pen vanglo. Komat ke Langthat pen vanglo. Lasonsi rong arat si itum ke dak kachethan theklo. Lapen penap ta nelitum ke council atum kachingki along nelitum ke dunde. Rat aso tang chingkipo ka. Rat a decision kopima, halaso decision ateng masi itum anta kachesong nangton pon nangton ponpo. Apotsi non lake dokan katherak abang nanglitum asap ta katherak abang chepador Karbi atum kaita katherak lapen kathere dokok. Apotsi pini lasi neliphan nang phone nang call neli nang neli dengdeng neli de pi apot ma pulo tangte nanglitum chehar jatha. Asitin nong ta nang raidundet, nang rapdundet pulote lake, nang lake thengpi along lake, sa thei lapu poho bang pukula, aning doi chot dam chot pukul jate thengpi aning doi chot dam chot ablu chot pu bisar he. Halasonsi man rongpo. Apotsi nanglitum ahin pen kopima kachehar jak hala bang nanglitum effort, nanglitum kopima kethek hala bang che execute ha. Itum kaita phereju sangre mason dokoksi. Lapen halaso kaphereju kesangre kaita ni kuerti. Nangli jonghele qualify no, jonghele thek no, nangli jonghele PG tanglo, master tanglo, jonghe nangli charli hong when nangli dong jongsi confidence lapen nangli bar personality jongsi abi thek na. Lasi lapen anpar kechengsi nangtum nang kenai pulote la confidence gat pu abang he. Ingthin kethe ko he. Laso abang jongsi dolo pulote pirthe chak lak pato. Apotsi kechengsi nelitum alam si abis nang mama mada kedo atum an atum hasi anutin alam ningje erat ning hanglo. Lapen bap jong ba damnang lelang de, kachingki nai alam dolang, kachingvai nai alam dolang, chingki chingvai tang, dia tapi le, neli kopisi kachingki ma, pisi nangthan ma, kopisi kachesik nai ma, hala kachesik alam thirang nelitum nangthanpo ladak pile mo chekak nangpo ke, lapu ha exam dong di lasi, non abangke, ladak kedo atum lam thirang atus na. Anuttin atum ta. Akesung chinine lasi mama ma lam kaningje abangke. Lapen ladak kachesong le badu ta ahemphu ave itum chipudak an simen nangtum theklong mati. Ahemphu abang jok ta ave, ahemphu pulo tangte pini dak kedo-an atum ke anuttin ta ahemphu. Kalo pu lasi anuttin ta lapu lam abang ningje re abang idea abang che-share nang itum. To, apor pilo tangte mama si ningje ma. Therak ri to, therak ri. Confidence di nang dun hai than kone lage. Kechengsi pini ladak kechengsi jongsi pu kachesong along yang rapot. Kalau tum lagli bane lagli. Kalau tum lagli bane lagli. Kalau tum lagli. Kalau lagi tum lagli bane lagli lo. Sisa, sisa. Pai thurun, pai thurun. Neke 30 days lo anu chi. 30 days lo anu chi. Dasokep akote atum aphan neli lamthe jaje aphan nelitum aphan the kachesong akadang pajirlo kadang. Lalo itum chipulote Karbi Anglong Sub-Division area pini itum charju me puk bonta ketherak meme Karbi Anglong Sub-Division area putame keche kebi atum ke Mohon maaf, saya tadi chinglak, yang ini chinglak, tadi chinglak, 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 tadi chinglak, chinglak, saya tadi chinglak, nah, saya itu. Ini punya lah. Tapi, mohon, orang itu dia tu tadi, chinglak, chinglak, tahu, lapen mungkin, non, ini, yang kita pola, itu, orang ini tu, mana chinglak, ini. Tingka dia lah, tingka. Non dak itum ala dasokep galang ati cheche dak do. Dasokep galang. Non penapit, penap kachingki po, ladak do si kachepon dolo. Ma rat atum nang kachingki do, pro, pro, tangte ladak ke, yang si yang kita po, anu, cheche atum dia. Silai ke, pro, pro, pro. Lasi, tingka dia lo pun, nanging chibitha. Arju dak lo, Hemprek apharman, Hemprek apharman pen rat aso atum aphan kapamuduk si lo. Hemprek apharman pen non lamdak si, longle phelang, longle apatta pensi non election ke sa aso atum aphan bai tanglo. Nangchelem ri Karbi Anglong longle. Epra nang armu des kami ke, iti longle Karbi Anglong longle ke, nang kecek ke aso atum aphan itu piye ke. Longle. Lake, nangli neli si apu dolo la, labangso kachesong, ada, apu pen ilitum kadokave lo kedelo. Ilitum nangli nangli, sarpi sarpi lo, cepat lah, itu sampai ladak, yang saya itu bisa lah itu, kita tu mana, so yang mana, utak itu bisa ladak, ladak itu apa? Athe itum la exam ko ada mesti pini. Apa pini ami kiri di sini tum dak nang chala pi. Dak anak pali lo, lapen. Mane, mane perang perang ji, nelitum ma. Rat alam perang si. Nang padayai, mane nelitum hat adi, adi tu dia sampai nelitum. Koyak ke dia, dia, nelitum ciri, ciri, dia, exam ko kala dak dia pun itu. Lake, ilitum longle alam pen ke, longle phelang alam pen ke, ilitum long, katum Karbi Anglong atum nangchelang, nangchelang ri. Ilitum, Karbi Anglong arat ke, dah akhai pen kachebohong kopi aja ni lo, longle phelang aja ni tadi, ilitum kachebohong. Lasi, kadokave pen jetum sami lake anutin pini nangli nangli penap nangli jepo dak ke aphan chevan nangpo lasi la, lapuson si ladak, ladak adun bang adun chepan nangpo. Nelitum Karbi Anglong la PGR, PGR lo ba, turi, turi turi phone ya ba, abhari bhari, ali pani lam ya, lam ya pi kaphere. Alak lak dora Karbi, alak alak akai bitum, nangli election lo nangli nang, nang cho, nang pina ka dini, nangli than, nang bubu nang hobi, nangli pisi, Karbi, alak alak akai bi nangli nang, nang cho dini. Karbi, Karbi arat atum aphan, Karbi asong yapo. Asong yapo Karbi arat atum aphan, kopi pala atum Karbi arat atum tangkhere. Komane, komane lahai, kopi, estim balote Karbi arat atum khangthe dolo sorong tangthe kopilo. Nangliphan ke Hong Nokbe nangklangsi Karbi akhei aphan nangchesong pisi kesung pen nangpajok. Laso angbong pen nangdamdet pen abang isi pini itum uve chuprek chu akai along tame ining kachipi pon nangji abang ke inut abangphu aphan pini arni itum chikimo pon nangji, alangli ke nokbe kali tema. Alangli ke komatlo, Lorjuti. Chini kadi, Lorjuti. Alangli ke nokbe kali. Ta alangliphan nokbe pu kepaman pen halabangso chomang atum kachenek kaholo Karbi akhei aphan kachenek pen kapajok ke komatlo. Alangli kopilo agun kedo. Halaso agun si isi arisim ason pinchongsi chomang recho aphan paludamsi Karbi akhei aphan kesumchoklo ke. Laso alam abang itum chini nangji. Alangli ke jakong ave. Bidi ta ave, isivet atovar anat. Kasarlang abang inglong 12 tame umphlup ta. Lorjuti kasarlanglo pulo tangte longle klem hurse. Laso bidi pensi Karbi atum abang chomang recho along damlo je, Karbi along ta puthot nokbe nanglanglo. Nanglangdunlo ta pusi chakri chakor aphan nangchetoidunlo chomang recho di. Karbi atum abang pilo keklem ke, la chomang recho chakri chakor kevangpo thekdet pen chek pangdur tanglo, kaipho pangdur tanglo, ingloklo chilun. Di, miso atumsi Lorjuti ahi builo pu pinchongsi bui tanglo. Lapuson apor ahut Lorjuti aphan nangpasarlanglo, halaso asarlang ase kephe. Chomang achakri chakor, chomang recho chakri chakor atum kaphere a-ok klem pon pu. Kali ma kalang di? Pai atum ke chini. Lasi halabangso arnisi abangphu aphan theklongle pin tame chomang recho achakri chakor atum abang ke chomang aphan chethan damlo je, Karbi atum angbong ta puthot nokbe nangklang-etlo apot Karbi aphan pasung nangnelo pu halaso chethanlo. Lasi pini ilitum kachini nangji abang ke pini Karbi akhei kesung thektik apor ahut abang ke ilitum along pini Karbi akhei akesung nangkapachini, Karbi akachingrum atovar nangkethan, Karbi ajakong ilitum aphan nangkangthur ke komatlo, pini ladak bang 9 dak kachesong, choche junje atum kachesong helo. Lasi pini abang ke alanglitum aphansi ilitum abang ke risim pinchong nangkokpo. Lason thaksi pini ladak alanglitum kachesong along East West longri 12 longpat 12 a-Karbi atum mek prang-et nangkacheto asonsi Karbi Anglong Autonomous Council atum ta mek prang thek nangji pu abangsi neli abang pu ingtung. Neli abang lasi pu ingtung. Pini ladak kachesong ale abang ke kechengsi abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi cho-en thek nangji ma pu neli abang ke. Cho-en thek nangji. Pini alangtum high command do. Pini komatne Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon atum ate keklem ning hang tahai lo me ta keng kekok dokok thek. Halaso keng kekok kapajok ke pini ladak kachesong helo. High command aphan chethannon. Thurtanglo Karbi. Chepajok thekthelo punon. Klemdet nang pura padokot. Himanta aphan nangpadok pinon. Narendra Modi aphan nangpadok pinon. Nelitum nanglitum aphi do ke. Council aphi do ke itum. Pini ladak kachesong ke alangtum aphansi jakong kipi. History si create kang Tuliram Ronghang ta. Phurkimo chetok kang PGR, VGR along kedo la kengsang aso atum aphan, aron de pen kedo atum aphan, neli CEM kedo, o si alangtum aphan tharlelo pu phurkimo abang chetok kang pusi nelitum ke nangchiningri ke. Itum dak kamene kangton kali, kabodnam kali, alangphan CEM pen pasun nang kali, BJP sorkar dak parem nang kali itum kachethan kali. Phurkimo chetok kang-on, Karbi akhei nangli CEM kedo si pajok kanglo pu phurkimo tok kang-on pusi ilitum do-an tame ilitum alangliphan kachiningri lapen tovar kachinlang. Lasi pini ladak kachesong abang ke alanglisi ale cho-en thek nangji ma pusi neli matha. Lapen jongsi ale cho-en thekthe pulangte phurkimo along ketokji abang ke halabangso kesung, halabangso arni Karbi akhei kesung thektik ahut haladak Phelangpi along kachesong choche junte apran amui tame chipidetji pu pen karjap along Karbi Recho pen chenglo Karbi arat do-an kacheto along sitame ale cho-en un thekthedetlo, halaso arat akari abang pachun thekthedetlo pusi phurkimo abang ke tokdet tahai. Lasi halaso abang ke nangnelo pu abangsi neli chiningri. Lapen thu, ilitum ke pini arni tame kejok van kali la. Assam alongri alongsi pini ilitum dobom lang di. Itum ke pini anta Assam alongri alongsi dolang itum, pini Article 244A chunche lang. But chunche sitame itum ke state within state si doji. Te laso along tame isi ilitum dak pen labangso platform pen ili Assam sorkar non kacharibom Himanta Biswa Sarma aphan isi alamthe kepachini ke lapulo. Patumi dik het lang di. Patumi ne tumi dik ne het lang Guwahati along. Jitu Assam movement ahut kachesong bang 860 ave kimi atum apran kedam aphan haladak Martyr Memorial Site parisi ingpulo di. Halaso kangpu nangkok lapen halaso kachikimo nangkok ke kopilo. 1975 ahut illegal migrant ke-ong-ong halaso Assam movement kethur ahut kachesong ajoine si la bang 860 atum apran damlo. Halatum aphan patumi ke archolo, museum bilo, amurti bilo ko-an lone. Seta pini ladak abang ke PGR, VGR along pen chenglo. Assam alongri along pini illegal migrants ko-an lone dolo. Halabangso illegal migrants aphan jongsi Himanta Biswa Sarma ta action en thekthe, pini ladak kachesong along ta ardi nangpidun thekthe pulo tangte halabangso jitu Martyr Memorial Site halaso kangpu abangke lake drama pu abangsi itum abangke hokdun chinangkok. Drama choklo lake. Kesung jongsi chinine. Pini ladak akesung kopilo ma chinine. Halabangso 860 a-ove kimi atum ke apran kedam nang halaso ardi jongsi pi thekthe pulo tangte lake political ale kacho-en choklo pusi itum jong nangkok. Lapen ako Himanta pupu, nanglitum ta thek lori. ভাৰতৰ পৰা আটাইতকৈ শক্তিশালী হয় হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা pusi chipu di. Theklong ma theklong, theklong di. মোৰ এটা ফোন যায় অমিত শ্বাহ, এটা ফোন যায় Prime Minister. Sitame ladak PGR, VGR eviction haihedet pu abangke, labangke, netum pen abangke শক্তিশালী pu abangke itum hok thekthedetji. Lake itum hok thekthedetji. সাহস নাই আপোনাৰ। ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, আপোনাৰ সাহস নাই। যিহেতু আপুনি illegal migrant eviction কৰিবলৈ আপোনাৰ সাহস নাই। আৰু আমি ক'বলগীয়া হ'ব, বাধ্য হৈছো, যিহেতু আপুনি নগাঁৱত ইভিকশ্যন কৰিছে, ক'ৰবাত ক'ৰবাত আপুনি ইভিকশ্যন কৰিছে, আপুনি নিজৰ ৰাজনীতি তথ্যহে আপুনি কৰিছে বুলি আমি ক'বলগীয়া হ'ব। এইটো আপুনি কোনে ক'ব? Political advantage আছে, কেতিয়া নকওক, কেতিয়া নকওক, যিটো হক নাকক। Lasi, ilitum non kachechini nai, itum non kamunthi nai abangphutin ta dolo. Abangphutin ta kesung kachinilo. Non abangke ilitum kachini chot kalilo. Itum non abang ek nangkokpo. Itum abangke pini abangke ground along nangsun nangkokpo. Komo pen neli jirpo. Itum akachinghon Rongphar Sangho kani eson. Abangphutin tame ek nangkokpo. Kopilo ke ek nang abangke pini la itum a-ove kimi atum kethur ason. Lasi ne ning kethe pilo pini jasemet pet ove kimi atum nangkethur dak. Phelangpi tame kok thom pen nangkachejeng ladak anke bang abangke ne ning thepiklo. Kopi apot ma ne nanglitum aphan ning thek ke, Bangladesh along jongsi nanglitum ason chijen pu. Udah nanglitum ason ove kimi atum. Halaso adet pakru hak pen hadak Prime Minister aphan nangchung chung nang pen nanglitum pini kethur ove kimi la PGR VGR ke eviction se tik nangtum chesong ready ba. Ada pini pini nangtum. Ne nanglitum aphan ning thek. Lapen laso abang ilitum abangphutin ta chechini nangji. Itum a G-Gen pu na, Gen Z. Itum a Gen Z pu itum pi pulo nai pu. Hala ba itum chechini. Ene kalila. Laso abang kopi pulo nai pute Gen Z is the most intellectual youth in history. Yes. Kethek nai, kere nai, a-ove kimi ke la Gen Z lo. Kopi pulo, we grew up through internet, through smartphone. Ilitum pini khei kesung kopima. Longri longpat kopisi kasuli pon ma. Komatsi keme, komatsi kaheno ma. Det longri along kopisi kechok ma, kopisi kechokche ma. Abangphutin ta kachini-et atum lo to pini a-ove kimi atum ke. Lasi ilitum si kethur tanglo pulote lake chunvekji lapen haivekji pu neli thedam do. Lasi pini nanglitum thur tanglo ingtotri. Abangphutin la leader jong chemanlo. Komatne aphan leader hok nangnelo, komatne aphan chiki nangnelo. Abangphutin le arjapon. Abangphutin le arjapon. Mena kesung chechinilo apot. Laso kesung kechepajokji aphan abangphutin. Abangphutin la Karbi ta arpu ennon pu abangsi neli nangchoningri katu. Lasi korte atum, neli kachinghon ladak kachetong Karbi arat do-an. Pini ladak ason ason abangke itum jo pangthang, nalo sini, arui arui le ilitum chethan seta itum jut un-e, pleng un-elo. Lasi labangso platform pen neli isi kachiningri abang lapulo. Pini arni ladak kachesong abangke chingnek choi nangnelo. Pini labangso kachesong abangke chiputot nangnelo. Athe pini ladak kachesong ke political ale aphan kali. Komatne MLA kethurji aphan kali, komatne aphan keparemi, komatne kepahai pu kali. Lasi BJP along kedo Karbi atum anlo IT cell pen chenglok kadokave aphan non ethevet kachiningri. Nangchesongdun ahe pute dojoi non. Bonta kalile kalile nangkipudun abangke ington non. Nanglitum apharman si kachesong ladak. Nanglitum kevangji aphan ke kechak rem dokok ke. Nanglitum kaningje aphan ke kechak nap dokok ke. Ta nanglitum akerap ke lahelo, kalili kalanglang nang bonta yun tabri non, kalili kalanglang nang tabri non. Nanglitum apharman lo. Lapen tu social media along ketheklong. Ni sirkep kachesong ta, ni sirkep choche junche ta, ethu bon ta ingtang kring ta. History chinine lang bon lahai atum. History chinine lang bon. Veer Bhagat Singh, 116 days choche junche det longri aphan kachesong. Veer Bhagat Singh jongsi 160 days det longri aphan kachesong pen choche junche hai pulote, pini lagi song rom pharcheng pen chenglo, sakura pitame, kapitame, ni pharo ni suri choche junche pen choche junche hai. Hala chinine, hala chinine. Ning kepo ang partanglo, kesung kachechak un-e tanglo pulote, ni kep ni ingkoi kali, ni pharo kali choche junche ni kachesong hai. Lapen abangke pini ladak, bang sirkep nangchesonglo, pini arni krepho kechoklo di. Pini arni krepho kechoklo, penap abangke, ingdeng isi ilitum aphan, ning kethe atovar kedolo. Halabangso ning kethe atovar atum cholang nang. Pini ning kethe serai lo Karbi Recho. Habe pinpur rong asar rup asar pen chenglok political party do-an kechari asongja do-an aphan ning kachethe dolo. Lapen thu ning kachethe dolo. Karbi Anglong Autonomous Council kejapon itum Doctor Tuliram Ronghang atum kachinghon na CEM tame. Dak arat kesung chini pamelo, Karbi akhei kesung chini pamelo. Itum mena lok ri lok tame, Karbi akhei achethe kevang siksak piklo, kereng ya tovar vedetlo, sakuri bakuri Assam sorkar atum nangchilaplo. Thanda sakuri pen chenglok aso sakuri anta Assam sorkar aso nangcheponlaplo. Power avelo pu nangchini pamelo pusi neli ning thedamlo. Lasi laso kachesong along pen abangke alangli ta ale nangcho-en dunsi Karbi akhei aphan kepajokji history abangke penap tokpo pu lasi ning thedunlo. Lapen jokji tok thekthe. Lapen jokji Karbi akhei la arat kesung pen pini kachesong mek kachok keprang pen jongsi pajok thekthe pulo tangte pini ladak bang sirkep ga kevangji arni abangke ome pen pubomlo ke. Dak tame chetang adot do kedo un anatin do thip nang bak dula chonang lo chunang lo. Ephan dak dui ke dam dui nang, thiji de thikit nang, ilitum kithi ke ilitum khei aphansi kithi, tame khei aphan kepajok nangji pu arpu kedo atum jongsi nangpajok thekthe pulo tangte, pap ke alanglitumsi inghor tan po ke. Lapen neli lamthe ta dolo, kaningje itum adolang, lapen ilitum aphan sitame kachesik mek nangji ta dolang, lasi kadokave aphan sitame chorolo, nanglitum aphan ning chethelo je bangphutin tame khei kesung pu kachini chot kali, khei kesung along ili tame jakong do-an, bidi do-an ke ilitum ta arjap dun nang pu nanglitum arjap phri pensi dak kevanglo, lapen nanglitum dak kevang chot kali, sarkura Karbi nanglitum jirpo jirpi don rap do-an aphan sitame pini ilitum labangso ase kelele adim an sitame nanglitum pale pen abangphutin a-Karbi aphan sitame Karbi